Ola, que tal? No vídeo de hoxe imos aprender un ritmo novo que a mí me gusta moito porque é moi versátil e o podemos usar en multitude de cancións que sabedes. O ritmo é este. Está moi guai porque ese golpe de percusión que facemos cadra coa caixa da batería, así que nos estamos acompañando cun poquinho de percusión a nos mesmos. Imos empezar despaciño, explicalo. Temos que coller a tónica do acorde, que xa sabedes que a nota que se chama igual que o acorde, así que se temos un La, a tónica é a corda de La, que é a quinta corda, non? Sería tónica, segunda e terceira corda xuntas, golpe, segunda e terceira cordas xuntas e golpe outra vez. Así. Tónica, segunda e terceira, golpe, segunda e terceira, golpe. Vamos a practicalo. Poñemos un La. 1, 2, 3, sí. Sae? Que vos parece se practicamos este ritmo cunha canción que xa vimos a semana pasada, que é Stand By Me? Acordemos que Stand By Me ten 4 acordes: La, Fa sostenido menor, Re e Mi. Imos recordar onde está a tónica de cada un dos acordes. La, xa dixemos antes que está na quinta corda. Fa sostenido menor na sexta. Acordadevos que se non sabedes Fa sostenido menor, podemos deixar posto La. Re na cuarta e Mi na sexta. Imos practicar un cachiño só primeiro. 1, 2, 3, sí. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Moi difícil? Que vos parece se agora collemos Stand By Me completa coa intro que vimos no vídeo anterior e a tocamos? Veña. 1, 2, 3, sí. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea,
by me. Oh, stand by me, stand by me. 1, 2, 3, Que tal foi? Vémonos no seguinte vídeo.